et histoires africaines. Premier conte, le jardin de Kwame. Il était une fois, dans un village entouré de collines et de champs dorés, un petit garçon nommé Kwame. Un matin, sa grand-mère lui donna un petit sac de graines. Elle dit doucement « Kwame, plante-les et prends-en soin. La terre t'enseignera un secret que nul ne peut lire dans les livres. » Kwame partit en courant. Ses pieds nus frappaient le sol. Tap, tap, tap. Il creusa de petits trous, y mit les graines une par une et les recouvrit de sable. Chaque matin, il venait arroser. Ploc, ploc, ploc. L'eau tombait en musique. Il chantonnait. Poussez, poussez, petites graines, poussez dans la terre. Mais rien ne poussait. Les jours passaient. Kwame soupira. Oh non, la terre ne veut pas de mes graines. Je vais tout arrêter. Sa grand-mère l'appela sous le grand baobab. Mon enfant, la terre travaille en secret. Même si tu ne vois rien, continue de lui donner ton amour. Kwame hocha la tête. Il continua d'arroser, il enleva les mauvaises herbes, il attendit. Un jour, de petites pousses vertes apparurent. Oh, oh, ça pousse! S'écria Kwame en sautant de joie. Les jours suivants, les pousses devinrent des tiges, les tiges devinrent des fleurs, puis des légumes. Le jardin de Kwame devint un paradis de couleurs et de parfums. Tout le village se régala de sa récolte. Kwame comprit que la patience et l'amour font pousser les plus belles choses. Deuxième conte, la jarre fêlée de Salimata. Dans un autre village vivait une femme appelée Salimata. Chaque matin, elle allait chercher de l'eau à la rivière. Sur ses épaules, elle portait 2 grandes jarres. L'une était parfaite, bien ronde, bien lisse, mais l'autre avait une fissure. Chaque jour, elle perdait de l'eau en chemin. Ploc, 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 l'eau tombait sur le sol. Les enfants se moquaient. « Salimata, pourquoi gardes-tu cette jarre cassée? Elle est inutile !» Salimata gardait le silence, mais son cœur était lourd. Un matin, la jarre fêlée parla d'une petite voix. « Pardonne-moi, Salimata, à cause de ma fissure, tu perds de l'eau. Tu dois avoir honte de moi. » Salimata sourit doucement et dit « Regarde le chemin que nous parcourons ensemble. » Alors la jarre leva les yeux et vit une merveille. Tout le long du sentier, de son côté, poussaient des fleurs magnifiques. Des hibiscus rouges, des lys sauvages, des herbes parfumées, toutes arrosées par l'eau tombée chaque jour. Les enfants qui riaient venaient maintenant cueillir les fleurs en riant et en chantant. Et Salimata, elle, marchait la tête haute, heureuse de porter une jarre pas comme les autres. Elle avait compris qu'un défaut peut devenir une richesse. Troisième conte, le reflet de Malik. Il y avait un garçon nommé Malik. Malik marchait toujours la tête baissée. Ses habits étaient usés, ses sandales trouées. Les autres enfants riaient. Malik est pauvre, Malik est timide. Petit à petit, Malik crut qu'il ne valait rien. Un soir, triste, il partit près d'un lac tranquille. L'eau brillait comme un miroir sous la lune. Malik s'assit, posa sa tête sur ses genoux et pleura. Ploc, ploc. Ses larmes tombèrent dans l'eau. En regardant son reflet brouillé, il murmura « Je suis trop petit, trop faible, je n'ai rien de précieux. » Mais soudain, une brise fit onduler l'eau. Le lac devint clair comme un cristal. Et Malik vit son reflet comme jamais. Ses yeux brillaient comme 2 étoiles, sa peau rayonnait comme le soleil. Il comprit qu'il n'était pas un enfant ordinaire, il était unique, comme chaque fleur de la savane, comme chaque goutte de pluie qui nourrit la terre. Malik essuya ses larmes. Il leva la tête, sourit et retourna au village avec une nouvelle force.
Il avait découvert sa propre valeur. Quatrième conte, le